Hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Gospel Ministry International hmangin thawngṭha bia i hrawmṭi khawhnak caan ṭha kan hmuh ṭhan caah sunglawi taktak mi caan si. Le kan nih lei Kawlram lei lebang hi cu na kan theih bantukin kan ram ṭhat lo ruangah atu hi wifi man hna hi thong 30 40 kan hman tawnmi kha 70 nga kai le zapi zaran i online hmanh in thawngṭha hmanh i ngaih khawh si hoi ti lo le caan chia lakah caan ṭha kan hmuhmi te hman thiam hi a sunglawi taktak mi si. Le thawngṭha chung ka van luh hlan te ah hi bantukin ministry Reverend Sangnawl le chungkhar nih an tuah tikah hin kan theih dingmi cu van chim ka duhmi cu seher ah an tuah tikah hin Khrihfabu an si lo i cun anmah nih chungkhar nih Laimi hna siaherhnak lungthin an tuahmi thil a si caah speaker an kan sawmmi hna nih kan chimmi Pathian bia hi anmah zumhning a si lo. An kan sawmmi hna nih kan zumhning, kan hmuhning, Bible ca kan hei hmuh khawh tawk te kan hei phuan ve mi kha si tikah cu zei ruang dah chim ka duh tiah cun pakhat le pakhat speaker nih an chimmi ai khat lomi zong um lai i kan hmuh ning ai khat lomi zong um lai i kan uar deuh phun zong um lai, minung si ca uar lo deuh phun zong um lai i duhtu zahra huatu zahran ti ca mu. Cucaah cun kan van theih thiam dingmi ahcun vulei cungah hin zeidah a tam bik hnga tiah an ti. Greek mifim mi hna nih vulei cungah a tam bik mi hi ai lo lomi si ti si. Ai lo lomi tam bik ti si. Phir hmanh ah khin dawh an i lawh bak lo cun mui khi an i dannak um cu. Angki rang hruk cio cio ah khan a ran ning ai khat lo. Sampar cio cio ah a par ning ai khat lo. Cu bantuk a vulei cung han ai lo lomi a tam bik hi. Cu bantuk kha an nih pulpit an kan hun piak tikah khan thawngṭha chimtu zong nih kan theih dingmi cu seher ah chim ka duhmi cu a ngaitu zong nih Pathian nih mi pakhat sinah ai phuan ning kha ai dang cio i ram le miphun caah thlacammi hna sinah ram le miphun kong a theihtermi um ko lai. Tahchunhnak ah Daniel cu Jeremiah nih a chimmi thawngṭha prophet nih a chimmi Pathian bia kha an zumh lo caah nan sual nan ngaihchih lo, nan zumh lo ahcun sal ah nan tang lai tiah Jeremiah nih a chimmi kha Israel mi nih an zumh lo caah sal ah an tang i Daniel thla cam i Bawipa, prophet hna hmang in a kan chimmi bia kha kan zumh ti lo caah sal ah kan tang. Sihmanhsehlaw prophet hna sinah nai phuan bantukin nan sual kha nan i ngaihchih i ka sinah thla nan cam ahcun kan ngaihthiam hna lai, kan khamh ṭhan hna lai tiah na ti caah miphun aiawh in thla ka cam. Zeitik tiang dah kan saltan kum a si lai tiah rawl ul bakin Daniel thla cam tikah Pathian nih Daniel sinah miphun kong hmuhter ve ko. Tahchunhnak ah Martin Luther sinah cun Protestant a kan chuahpitu Martin Luther sinah cun Pathian nih Roman Catholic kan kal ning a hmaan ti lo ti ka fiang tein a hmuhter i Protestant dirhtu thlarau pa an chiahmi si ve. Asina belte biathlam kong hna cu a hngal kho bak ve lo i biathlam kong an hal i ah hi cu tarpa nih manga a manhmi si le ka hngal kho lo ti bak ve ko. Asinain watchman nih cun biathlam te hna cu fiang tuk ai phuan ve tikah ka chim duhmi cu pakhat cio sinah ai phuan ning kha ai khat lo i a chimtu kanmah thawngṭha chimtu lala nih siseh, a ngaitu nih siseh, an bia ai khat lo ti phung a si lo i kan ngaih lai i a ṭhami kan caah a ṭhami thil kha kan lak lai i kan caah kan i lak khawh lomi thil tu kha cu kan kaltak ko lai. I khah viar phun zong si lo i i soi phung zong a si lo ti kha sehernak te in van chim ta zong ka duhmi te si kha. Cucu kan i ralrin dingmi thil chung zong ah khan Jesuh nih a kan cah mi thil chung zong ah ai telmi si i kan caan nih a deih lo i ka va chim khawh lo sual ah biahmaiṭhi van chim hmasa ka duh kha. Siahcun tutan ah thawngṭha kan i hrawmmi hi Jesuh nih Farasi mi hna i ralring u tiah kan i ralrin dingmi Farasi mi hna vanchia nan va si dah, ngaihchia nan va si dah, zei ruang dah Farasi mi cu mi ngaihchia an si, mi vanchia an si timi kha zahan ah khan kan chim i atu ah ka van chim dingmi a voi hnihnak ah kan ruah dingmi te hi Farasi nun ah i ralrin ding pasarih kan peh lai i kha pakhat te ca ka van rel lai. Marka dal riatnak Caang 14. A zultu hna nih khan changreu phorh an philh i lawng chungah cun tlang khat lawng an ngei. Annih cu Jesuh nih khan a thawh hna i, Farasi mi hna thilnu le Herod thilnu kha i ralring u tiah a ti hna. Kha Farasi mi hna thilnu le Herod thilnu kha i ralring u tiah a ti hna. Farasi nun ah ralrin dingmi pasarih ka chim lai Pathian bochan in. Le Pathian i caan ṭha kan pek ṭhan tikah Sadusi le Farasi mi i ralring Sadusi cawnpiaknak le Farasi cawnpiaknak i ralring u ti kha a voikhatnak kan chimmi si. Atu ah hin a voi hnihnak ah Farasi mi hna nun ah ralrin ding pasarih ka chim lai i Pathian i caan ṭha kan pek tikah Herod nun ah kan i ralrin dingmi le Sadusi kan i ralrin dingmi cu voi hnih a tangmi a chim khawh kan zuam te lai. Kha kan lan colh lai. Le zei ruangah dah nawlbia a zul bak i Moses nawlbia cawnnak le mipi cawnpiaknak le Judah biaknak caah an nun chung a pum ai pemi hna Farasi mi hna kha zei ruangah dah a voikhatnak ka chimmi Jesuh nih mi vanchia nan si tiah mi vanchia an rak sinak mi zohal lam ah cun inn chung a pite ti bak khi si mi vanchia nan si ti bak khi si. Mah cu ahcun an sinak pariat kha Matthai 23 ah zan ah ka chim cang i an nunzia ralrin dingmi pasarih pasarih ka ti tikah pasarih lawng um bia si lo mu tam tuk a ummi chungin pasarih ka van chim ding bia tu khi si. Le pakhatnak ah zei ruang dah ralrin an herh? An zei cu dah kan i ralrin lai i an zei cu dah kan tuah ve lai lo i zei cu dah an hnu cu kan zulh ve lai lo timi chungah khan pakhatnak bik ah Matthai dal thumnak kan hmu i zeidah Matthai dal thumnak kan hmu tiah cun Farasi mi hna nih hin Abraham tefa an si kha an i uang taktak i an i lunghmuih taktak. Le Moses nawlbia an cawn i an hngalhmi zong kha an i uar kho taktak khi si. Zei ruangah tiah cun minung phung le minung dan sining ah hin an rak i uan thlar ve zong hi minung lei cun an mawh lo. Zei ruangah tiah cun ka chim tawn i vulei cung ram ṭha bik kan timi hna Europe an va si ah USA lei an va si ah ram ṭha kan timi vialte hna nih Japan an si ah Singapore an si ah an i uk ning phung an i hruai ning phung vialte an phung khi vulei mifim mithiam mi hna nih an ser chawmmi phung lawngte bai lo lawngte si. Sihmanhsehlaw Judah mi hna an i uknak phung, Farasi mi hna nih an nun dihlak in an cawnmi Moses nawlbia phung cu zeidah a si ti ahcun minung nih sermi si lo. Pathian bak nih Moses sinah a auh i Sinai tlang bak ah Pathian bak nih cu nawlbia cu a pek i ei ding, ei lo ding, tuah ding, tuah lo ding, Pathian biaknak ding kong vialte kha amah Pathian bak nih a pekmi hna phung a si caah an i uar tuk i midang nih minung nih serchommi phung a neimi vialte kha cu kha mi hna nih sal an tlaih hna zong zeihmanh an rel lo. Pathian nih kan khamh te lai an ti. Kannih nih kan neihmi phung cu an ti minung sermi phung si lo i Pathian bak nih Moses sin a pekmi an si ti an i uang kho taktak le uanpi tlak zong cu si ve. Pahnihnak atu ka chimmi te kha zei cu dah an i uanpi tuk hoi tiah cun Abraham tefa an sinak bak kha an i uangpi tuk i Abraham tefa an si ruang bak ah vancung pennak kha a lulu in kai ding phun ah an i ruat. Le mi cheu nih cun Israel mi cu van an kai dih lai ti bantuk hna an cawnpiaktu hna an um len. Bible ah um lo. Le ka van chim lai i cu cama kha khoika dah kan hmu tiah cun Mathai dal thum caang khat in caang 12 a fiang tein kan hmuh. Le cu caah cun tipil petu Johan nih i ngaihchih u, i ngaihchih u tiah a au lengmang tikah khan Farasi mi hna nih i ngaihchih ding kan nei lo ti tiang mithiang hlam ah an i ruat. Le dal riatnak zong Johan dal riatnak zong kan hmuhmi cu zei ti si hoi tiah cun Abraham hrin si kha an i uar tuk i Jesuh nih biatak cu nan theih lai, biatak nih an luatter hna lai a ti lio ah khan nan luat la na kan ti maw? Aho sal hmanh kan si kan si bal lo. Kannih cu kan pa Abraham tefa kan si tiah an ti. Jesuh nih a donghnak lam ahcun nannih cu nan pa khuacia fa si a ti phahnak hna kha. Cu Abraham sin hrin an sinak kha an i uang tuk i mah cu nih cun van a kan phakpi rua lai tiah an ruah caah cu bantuk lungput an neihmi cu Jesuh nih zeiti Abraham hrin nan si ruangah vancung pennak nan lut kho lai i Pathian dantatnak le chiatserhnak chungin kan luat kho lai tiah aho nih an in chimh hna an in cawnpiak hna ti. Pathian nih a duh ahcun hi lungtekep pakhat hmanh hi Abraham tefa a ser khawh ko ti hngal u law. Cucaah a hrin le a miphun sinak in i lunghmuih hlah u law i uang hlah u a ti le cucu kannih zong nih kan i ralrin bak ve ding mi a si. Zathang hrin, Cinzah hrin kan ti le ka chim lengmang. Laimi hrin kan sinak hi Zathang hrin zei ka rel lo si lo, Cinzah hrin zei ka rel lo si lo, khakha uanpi a tlak lo. Cucun Laimi kan si le Laimi cu Pathian thimmi miphun kan si le atu zong ah kan ram buainak um le Laimi cu Pathian miphun kan si le Pathian thimmi kan si le a kan tei la lo ti phun zong khin ruah ding si lo. Pathian lung kan awiter lo ahcun Pathian duhnak kan tuah lo ahcun a kanmah hrawhna hi cu Pathian caah zeihmanh a si lo. Jerusalem biakinn hmanh a hrawh. A thimmi hna Israel mi hna hmanh sal ah a kuat hna. A miphun in a kal lai lo hi ti hi kan i ralrin tak a hau taktak mi si. Zei ruangah Laimi hi zei phun thlen an si Zathang Cinzah Khenglawt kan van te le sangpi sangte kan van i ti le Laimi phun ka halmi hna ah hin sazapa kan nih cu sal phun kan si timi ka thei bal bak lo le bawi phun lo te Laimi bawi phun si lomi ka thei bal lo. Thawngṭha chimtu nih phun kong chim hna cu nuam lo nain ka van chim cu teh. Ka van peh ta lo lai. Kei hi ngakchia ten Kawl lei a ṭhangmi ka si le zei phun kan si hmanh i Bible siang ka phak tiang han kan phun ka thei lo. O sia kan hawipa nih sia peng zei phun thlen an si ti le ah zathang kan si ko la ka ti le hawipa nih kan si ko la ti bantuk nga lo zei phun thlen an si ti le kheng lot kan si men la si lo ahcun ka ti le ka do Bible sianginn a phan ve cang mi mah phun hmanh theih lo cu ti khua ka tlung le ka pa kha ka pa zei phun dah kan si ka ti le khil teng ti a lar lo tuk ka thei bal lo cu bantuk phun cu ka ti le lar hau lo Zathang an si lo maw ka ti le hrut hlah zei zathang su thlen sila khil teng a si hi ti ka nu te zei phun thlen a si ka ti le kheng lot ti ah kheng lot phun hi tha deuh ka theih deuh lar deuh le kheng lot ka si la ka ti le ka pa nih hrut hlah mi hrut nu nih phun an nei bal lo khil te na si ti an lar lo tuk mu cu mi nih ka chim zong an thei la lo mu cu ka ti le ka pa nih ai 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 an lar la lo tlang rua khin Bualram an rak tla na lei zong an rak kal le kanmah phun khil te ve Bualram vialte an tlak le van chim ciammam le bawi phun kan si le an ti ciammam le donghnak ah a lar lo tuk mi kha bawi bawi phun ai chu hoi le tlangte hna kon khua tlak si ti lil plung avan chim ciammam le tikir Henry Van Thio khua tikir hna kan tlak mi si van ti ciammam cu bawi ti tak ai chu hoi le Laimi hi hrin ah kan buai tuk le Jesuh nih kha bantuk khan buai hlah u i ralring u a ti. Cucaah zathang hrin a biapi lo i cinzah hrin a biapi lo i khenglawte lawt lo a biapi lo i cu nakin a biapi cem ding le kan i lunghmuih cem dingmi cu thlarau in hrin kan simi tu hi uar ding si. Hallelujah. Adam in sual i hrin kan sinak vialte kha vailamtah a thihpi i thlan ah lang ti lo ding phum hnu ah sual hrin kan sinak vialte a hnak luangmi thisen in pa lungthin kan sual cia vialte a va ṭawl dih hnu ah kha Jesuh Khrih thawhṭhannak ah thlarau in hrin ṭhanmi kan si caah Farasi mi hna bantuk in Abraham hrin an si kha i uar hlah u. Cunak cun Abraham hrin si ruangah ahohmanh vancung pennak an phan lai lo. Cinzah hrin e, Zathang hrin e, Hlawn Ceu e, Hlawn Ching e, a biapi lo. Cunak cun kannih kan i lawmhpi ding le kan i uarpi dingmi cu Thiang Thlarau in hrin ṭhanmi kan simi lawnglawng hi kan i phorhlawtpi dingmi cu si. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah Jesuh Paul nih zeiti phorhlawt a duhmi nih cun Jesuh nih a tuahpiakmi Pathian nih a tuahpiakmi a phorhlawh seh. Cucaah kei nih cun vailamtahnak i Jesuh a thihnak kong dah ti lo cu zeihmanh kai phorhlaw lai lo. Pathian min thangṭhat si ko seh. Le Laimi hi hrin kan van tlau kan van ti nain ramdang ah kan van ka le ramdang la bang ah cun nan theih ko le last name ah khan phun tete kha van hman thluahmah van si ṭhan tikah hin cu nih cun phun ṭanhnak hna kha van chuahter ṭhan sual la le khai chim dum ca ṭha ko asinain mah phun lawng dawt i mah phun hawi a si ve lomi va dawt lo hei ti bantuk hna kha kan i cawnpiak ṭhan sual la ti ka phang ngai i Jesuh nih ralrin dingah a kan chimhmi ai tel ti kha kan theih dingmi si. Cucaah zumtu vialte cu Jesuh nih Pa tiah hong va hlah u nan pa cu pakhat lawng Pathian lawng a si nannih cu unau pei nan si cu a ti bantuk tein zumtu vialte piangthar vialte hi Jesuh Khrih ah pakhat kan si unau kan si ti hngal sehlaw Jesuh ah hrin khat kan si ti hngal sehlaw cu nih cun dawtnak taktak kha chuahpi lai ti kha van chim ta ka duh. Nai ah tete ka khan ka chim bal cang. Ngaingai ti ahcun kei hna kai lawmh ngaimi cu Pathian thawngṭha ruangah nai hna covid kan zaw chungkhar dihlak kan chawva tampi kan dih. Kan chuahpi unau le kan sawlawh rualchannak in theih bal lomi ka thawngṭha chim a rak ngai i thawngṭha kan chimmi ruang i a nun ai thlengmi le Pathian rianṭuantu kan si ruang i a rak ka tlaihchanmi nih chawva ti cawk lo an kan kuat hi. Ka chim duhmi cu cu bantuk Khrih in a chuakmi dawtnak nih cun daw Khrih a hrin khan Khrih ah unau kan si ti i theihnak nih khan daw sahlawh rualchan lo phun khat lo zong kha dawt khawhnak a chuahpi cu Farasi bantukin maw miphun dang kha hell ram rawl ah ruat in mah lawng kha ai uar tukmi si hlah u ti kha kan cawnpiakmi si. Pahnihnak, Farasi hna nun ah kan i ralrin dingmi cu zahan ah ka chim cangmi chungah tlawmpal lai thal ka van nolh lai i an nunzia kan i ralrin a herhmi cu zeidah a si tiah cun mi nih thangṭhat duhnak lungthin an nei tuk i cucaah thil ṭha an va tuah zongah khan a ti mi nih ka thangṭhat hna seh tiah mi hmai thangṭhat duhnak lawngah thil ṭha an tuah i Pathian ca taktak le dawtnak taktak in thil ṭha kha an tuah lo caah i ralring u tiah Jesuh nih a chimmi a si. Ralrin dingmi pali voili sermon ka chim lai i voili a tangmi ah Jesuh nih i ralring u, i ralring u, i ralring u timi le philh hlah u a timi kha philh hlah u. Jesuh nih philh lo ding kan cahmi pali kan holh ṭhan te lai. Kha a cun zei ruang tiah cun thil ṭha zei an va tuah zongah khan Mathai dal ruk sang khan in cang li ah kan hmuh lai. Le zei bantuk dah an tuah tiah cun thla an cam zongah a ti. Thla an cam zongah khan anmah le Pathian an i pehtlaihnak si lo khan mi nih thla a cam kho, thlacam a thiam hong ka ti seh tiah mi mithmuh ah zatlang lam ah thla an cam thiam taktak in thla an cam. Cucu zei ruangah dah zatlang lam le dawr lam thluan le mi hmai theng ah thla an cam tiah cun mi nih thla cam tuk ka ti seh tiah an thil ṭha tuahmi kha zan ka chimmi zoh dawh men le midang lungvalaknak ding le mi hmai ah thangṭhat kawlnak ding men ah thil an tuahmi kha Jesuh nih i ralring bak u a timi a si. A ngaingai tiah cun aw thawngṭha chimtu zong nih hin mi duh zong i chim a fawite cu pastor zong nih Khrihfa upa maw kan chan member maw cheuhra cheukhat tam deuh a pe khotu le thawhlawm tam deuh a pe khotu an duh zong in thawngṭha chim a fawite cu asinain chim kan duhmi hna cu minung thangṭhatnak le minung lunglawmhter i zuam ding si lo. A biapi lo ka ti lo. Pathian na kawl hmasa herh ka ti bia. Zei ruangah kan lawmhter cawk hna lai lo. Vulei cung i hlawhtlin a fawi mi cu hlawhtlin a har cemmi le fawi cemmi cu mu hlawhtlin a har cemmi cu mi lunglawm ding i nun i timh peng a ngah lo. Cucaah cun annih cu thla an cam zongah khan ti dawrthluan le mipi hmai ah an cam i bia ṭha ṭha kha an hman tikah a ti. Zeidah cang? Mipi nih thla a cam bak si an ti. Mipi nih thlacam a thiam bak si an ti. An tuahmi kha van phan loin mipi sinin thangṭhatnak an hmuh cang caah an laksawng kha an hmuh cang i van phan ti lo cu an laksawng kha hmuh cang i zei ruangah mi thangṭhat duh an duh tuk mi nih an thangṭhat cang hna te. Zei nih an thangṭhat hna? Thlacam a thiam tuk, thla a cam tuk an ti le an cam man bak laksawng an hmuh colh cang te. Kan hawipa nih sia peng pastor sia cun thlacam thiam pah zong sa hau ve so te le a hau ve ko eh lu mu i ca cun ka ti. Kan pastor nu i thla kan chap lam ah cun kan i lung to ka hawipa la bang nih cun vancung mi zong hong ṭum i thla kan chap hna sala kan pastor nu tluk cun thiam la lo ti ti. Thiam hi a biapi cem lo cu. Thiam ngai i cam i hlawhtlin lo nak cun thiam lo ngai i lungthin tak tein Pathian sin i a thli te thla va cam zong ah khan a hlawk deuh ti. Cucaah Jesuh nih nannih cu tuah ve hlah u ti bak ko hi. Cucaah nan ihnak khaan chung te khan lut u law Pathian sin te khan a thli tein thla cam ko u law mipi thangṭhatnak zong nan hlawh bak lai lo nain a thli te thil ṭha nan tuahmi a hmutu nan Pathian nih khan nan thlacamnak cu a theih lai. Pahnihnak, rawl an ul. Rawl an ul tikah zeidah cang? Mi nih rawl a ul ti an ka thei lai lo ti an phang taktak. Mi nih rawl a ul ti an ka thei lai lo ti an phang taktak i mi hmai an kal hmanh ah rawl ṭam tuk khin an i umter hi. Hmai van zoh bak ah khin ai rawl ṭam bak, rawl ei bak lo ko hi te van ziah na min hmai te tin thla um te oh rawl ka ul le ti hal lo awk ṭhalo ding khin an tuah ti. Rawl an ul zong ah khan mi nih an ka thei lai lo ti khan phang kho tuk. Kan hawipa nih kan sang i kan Khrihfa upa pakhat ramdang ah kal le ti a hong tlung le ai ramdang kal kha ai ti kha ai ai uar kho tuk le ramdang kal le kal lo hi kan i chim lo zongah kan kal bak hin kan cal hnan i thei kho sela tha ti ti ka ruah har si ve ni. Kan leng le kan sang di kan van leng le ramdang a kalnak kong cu kan van hal le ah chim ding kha nei tam tuk le ramdang a kal i ramdang a nom le nom lo ding a va ton mi kan hal le zan ah nazi pakhat le cheu thum kan leng le ramdang a phan man lo le ai thawh i rengkun a camnak le visa soknak ah khin nazi pakhat le cheu dong le a zan khat nak cun ramdang kalnak kong a kan chim man lo ti. Cu tluk cun minung kan si cu mu. Cucaah cun mah kha Paul kha Farasi mi hna nih an uar tuk phun si ca i ralring bak u ti. Cucaah thil ṭha nan tuahmi kha mi nih kan thangṭhat hna seh tiah cu bantuk ruah men ah Farasi pawl nih an tuah tawn bantuk tuah hlah u. Zeiti tiah cun nan vorhlei kut nih a tuahmi hmanh ke le nih thei la seh ti bak kha mu. Cucaah cun mi nih thangṭhat ding le mah min ṭhat duhnak lawngin thil kha an tuah caah Matthai Luka ca ngan 18 ah Jesuh Jesuh nih fak lak in a chimmi kha si. Hmm, ka van zoh lai. Mah cu ahcun zeidah si ti ahcun Jesuh nih i ralring u aw, tuah ve hlah u aw a kan timi chungah zeidah si ti ahcun zumlotu le Farasi pawl nih cun thil ṭha an tuah tikah khan anmah min van thanter ve kha an duh peng e. Mah min thanter kha. Buaithlak bak ti. Kan nih Laimi zong a rawl ul a ṭha tuk. Ni 40 ul khomi vialte kan in upat tuk hna. Keimah zong nih pumpak zong kan upat hna. Asinain ni 40 kan van ulhmi kong khi ho mi nih an thei la lo ti kan phak tuk le thawngṭha kan chim poah ah ni 40 ka rak ulh lio ah kan ti lengmang a poi taktak si. Kan hawipa pakhat ni 40 ul le evangelist si ve le thawngṭha ni 40 ka rak ul lio a ti lengmang le nifatin an nun zia le sining an zoh ah le zei theipar ngaingai an hmu ti lo le Pakhat nih siapa ni 40 a rak ulmi ahcun Pathian mi hman lo pawl na si lai ti le thin hang le. Kha ruat hmanh u. Cucaah cun cu bantuk mah min ṭhatnak men ah khat i ruat hlah u. Tual thil kha tuah hlah u. Cu bantuk cu Farasi mi hna le zum lotu nih an tuahmi kha si. Kan holh lai. Nihin ni ah Khrihfa le Laimi nih kan tuahmi ah ka uar bak lomi kha kalnak kip ka chimmi. Kawl pawl zum lotu hna nih cun an phaya ah a kulhnak hruang an kulh le ṭhutden maw zei maw an hlut le hruang an kulh le an van kulh bak ah inntung kar khat a hlutu ah khan zei an ti tiah cun U Sui Min ne mi ta su kong hmuh ti an ṭial. Kha ruat lai. Kha a hlutu hna kha a hau te cun U Sui Min ne mi ta su kong hmuh an ti le Pathian kong hmuh a tel lo. Zum lo tu thil tuahmi cu. Zei ruangah Pathian nung an theih lo caah zeidah an ṭial? U Min Sui mi ta su kong hmuh, U Caw Awng ne mi ta su kong hmuh an ti le minung kong hmuh ṭhatnak lawng an min an ṭial bak. Zum lo tu nih an tuahmi si. Farasi zong nih anmah min ṭhat bak an duh ve caah thil khan tuah ti. Jesuh nih tuah hlah u, hrial u a ti bak le. Zumtu nih kan i cawn ciammam. Biakinn ruang kan van kul. Pu Sui Lian te chungkhar, Pu Mang Tling te chungkhar ding nga hai ti bantuk. Inntung kar khat le innka hmanh ah khin Pu Biak Ceu te hei ti kan ṭial. Mah kha pawl nih khan a ti. Crusade ka tuahnak khua pakhat le bang cu an pulpit a hlutu bak nih pulpit bak ah hin a hlutu min an ṭial cu. Ruat hmanh u. Ki ṭha hlu i petu hlutu ti min ṭial lo ahcun a la ṭhan ding phun zong cu kan tam tuk ve. Min ṭial hreng tlaihchan cu kan va tam tuk ve ve si lai cu. Cu bantuk cu Jesuh nih tuah bak lo ding ralrin ding a kan chimh bak mi si. Hmm, kan thei ding ah mu. Cu bantuk pawl nih cun ti kha thil ṭha an tuah an min ṭhatnak dingah thil na hlut i biakinn hruang kulnak ah inntung kar thum zong na hlut ko lai. Na min na ṭial ahcun an van rel lai le Pu Biak Ceu te an ti bak le oh Biak Ceu te chungkhar nih pei kan ka ti an pek hi an i zuam bak si an ti la le an in thangṭhat la le na thil ṭha tuah man kha laksawng na co cang. Jesuh bak nih van lei nih cham ding um ti lo an in thangṭhat cang cu te na laksawng na co cang ti. Cucaah Jesuh nih zei ti? Thil ṭha nan tuah tikah nanmah an midang nan bawmh tikah nanmah an bawm chan ṭhan khotu hna ding le an cham khotu hna ding kha va bawm hlah u. Cu bantuk cu zum lotu zong nih an tuah khawh kho te ti. Cucaah nannih cu thil ṭha nan va tuah i midang nan va bawmh hna tikah an cham khotu lo dingmi ngakṭah le nuhmei le sifak kha va bawm hna u law a thli te nan tuah lai, aho thangṭhat zong nan co lai lo i ti. Van i ummi nan pa nih theih i van ah nan laksawng tam lai. Pathian min thangṭhat si ko seh. Tu lio Facebook hi kan thil ṭha tuahmi langhternak ahcun a ṭha cem. Zei maw caan i ka khuaruah har tawn mi cu mi sifak mi kan va bawmh hna i laksawng kan va pek lio thengtheng hna hman kan van i thlak lengmang mi khi a thla tu dingah cameraman pakhat cu kan i hruai hrimhrim ti cu fiang bak cu kha tuak man. Cu tiang chim ahcun za ko le kha pin ka chim ahcun ṭha la lo. Hlan lio lamkaltu hna chan ah hin Facebook hi rak um ve sala an tar kha zum lo kei cu. Hlan lio lamkaltu chim hlah u. Khrihfa kan si hlan kan pi kan pu chan chan hmanh ah khan an thil tuahmi khat tluk an tar kha zum lo. Cucaah cu bantuk nunzia mah min ṭhatnak ding rian ṭuan kha i ralring bak u tiah Jesuh nih kan cahmi a si. Pathumnak, Farasi mi hna nih an uar bikmi cu zei a si tiah cun pupa phung cawnpiaknak kha a si. An pupa phung cawnpiaknak kha an uar tuk i Mathai dal hlei nga fiang tein hmu lai. Mathai dal ah fiang te hmu i zei bantuk pawl dah si tiah fiang ka van chim ta lai i an pupa chan in an rak i cawnpiakmi tahchunhnak ah kan ni Laimi zong nih luang lupe a ṭha lo ti bantuk mu kan theih ko cu kha zun thla nupi ṭhit a ṭha lo ti bantuk lam nih a sukmi inn hmun a ṭha lo ti bantuk kha kan rak hrialmi le pupa chan te kan rak i cawnpiak lengmang mi thil pawl kha kha pawl kha an uar tuk i Pathian phung nakin an uar deuh ti si. Kan van fian khawhnak hnga ding caah ei hlan ah kut ṭawl timi hi Pathian nih Moses sinah nan ei hlan ah nan kut nan i ṭawl hrimhrim lai tiah a rak pekmi si bak lo. Asinain kha bantuk cawnpiaktu Farasi bantuk cawnpiaktu nih khan pupa phung an rak hmanmi a ṭha lo timi kha an i cawnpiak i Pathian nawlbia bantuk an hman cang. Cucu Jesuh nih Matthai dal hleng a sik bak a sik bak ko hna. Annih nih kut ṭawl lo i rawl va ei kha lenglei in sual kan i ei chih ti an ruah cu. Cucaah daw Jesuh le a lamkaltu hna nih a zultu hna nih kut ṭawl lo rawl ei tazan cuai bak hna kha si cu. Le khakha chunglei sual an thei lo i sual hi lenglei in a ra ruah tiah an ruah caah an pupa phung rak i cawnpiaknak ah khan sual hi chunglei in a ra ti an thei lo le lenglei in a ra ti an ruah le cucun kut ṭawl lo i rawl va einak kha sual i ei chih ti bantuk an ruah le lenglei sual a lang khomi sual an va tuah lo ahcun sual lo ah an i ruah le mah cu bak cu Jesuh nih a phomhmi hna kha si. Nan i thawh riangvang i ti nan pupa phung kha Pathian nawlbia bantukin mi kha nan cawnpiak hna ti bak ko he. Kan nih zong Khrihfa kan si kan si kan ti nain aw kan pupa chan in an rak ulh mi thil kan kaltak ngam bak lo. Paul nih cun Galatia mi luat ka si ti le kan hi kan luat taktak bak lo. An kan ṭemṭawn peng rih. Kan mangchiat hmanh ah kan buai rih la. Khuasik mang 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 van van hna i patling pi hawikom sin i na si cheu hna mang hna chim lengmang i a pung si lo cu. Kha Cucaah cun an pupa phung bak kha zeiti an pupa phung bak kha Pathian phung bantuk bakin an tuah tikah pakhat te te ka chim lai biapi kan i chimchiah ding ka duh ngai. Mathai dal hlei nga chung zong han ṭialmi te cu ka van zoh ta lai. Zeitin an cawnpiak hna tiah cun ti. Jesuh nih zia kut ṭawl lo i rawl kan eimi cu tazan an kan cuai. Kut ṭawl lo i rawl eimi nih hin a ti, ka ah a lut le zunpi ah zunte a chuak le minung a thurter lo a ti. Ka nawl lai. Voksa ka eimi nih ka lungthin a thurter lo cu. Ka ei hlan ah dawh ka lungthin a thur cang cu. Cucaah A lut lei nih mi a thurter lo i a chuak lei nih pei mi a thurter ko cu ti. Zu kan rak din lio hi hi Bible sang te kan rak i theih i theih ngai le. Zu din hi a sual lo cu a lut lei do si cu. Zu ding zong nih hin mah Bible cacang mah mit ṭhatnak tawk te cu difen nak kan rak nei ve le. Zu din hi sual lo a chuak lei lo a lut lei si tiah kan rak ti le. Ka zu din lio kan rak ceih le. Laimi kan ṭhat ve nak cu zuhrai i tlaih pah cuahmah bu zong an kham thlau le thla lo kan i ceih kho ve cu. Khuaruahhar kan si ve nak maw? Zu kan din pah zong cun zu din su a lut lei si cu kan ceih le. Ah, a lut lei si Jesuh nih sual lo ti kan ti le. Kan hawipa nih ai thawh le a dik ti. Va kal le zu na chuak tuk cala zu kan ding le zu na va zung le a hong lut le ah kha bia chim ding kan ai ti le zei ti le. Zu din he sual lo kan ti le a lut lei si kan ti le. A chuak lei pau sual kan ti le tu lai ka zun ka zun kha a chuak lei si la sual hnga maw ti. Tuah hau cang cu. Jesuh nih zei dah chim? Thil nan eimi men nih mi a thurter lo. Ka na lutmi cu a chuak ko cu teh. Lainawn duhnak te hna, nupa sual tuah duhnak te hna hi a lut lei a si lo, lungthin in a chuakmi si ti. Zudin hi a lut lei kan ti ti. Zu kan din hlan ah kan thinlung ah din duhnak a chuak. Cu a chuakmi nih cun pei zu hrai a kan tlaihter ko cu. Cucaah an hngal lo caah zei an ti tiah cun Moses nawlbia le Pathian phungbia an ṭanh tuk caah khan zei an ti tiah cun ngai hmanh u. Mi nih thil pakhat khat kha ti. Mi nih thil pakhat khat kha Bawipa nih ka ta a timi a si an an ti ahcun a ti. A nu le a pa a pek hna lo zong a poi lo tiah nan cawnpiak hna ti. Khai dah i chinchiah tak ka timi si cu. Cucaah Jesuh nih zei ti? Nanmah pei Pathian phung a buartu cu nan si cu ti. Ziah nawlbia nih na nu le na pa upat hna tiah a ti le. Kan ngai lai mu. Tha hi. Na nu le na pa upat hna ti cu Pathian phungbia bak a si le nannih nih Pathian phungbia a si lomi pupa cawnpiaknak nan chap le. Pathian nih ka ta a ti cangmi a si ahcun amah pek tengteng ding nan ti le nu le pa hmanh zohkhenh loin Pathian chaw si tiah nan pekmi hi nawlbia nan buar ti bak ko hi. Cheuhra cheukhat ka doh lo. Cheuhra cheukhat Pathian nih ka ta si tiah kan au lengmang mi hi Pathian nih fatir zong ka ta si ti. A dang vialte kan kal tak le. Cucaah cun Jesuh nih zei a ti? Na nu le na pa na zohkhenh khawh hna lo a si ahcun na nu sizung ah um, na pa sizung ah um, nai deih lo tuk a si ahcun cheuhra cheukhat voikhat voihnih na pek lo i pe loin na nu zohkhenhnak ah na pekmi kha nawlbuar a si lo tiah Jesuh a chimmi si. Kha pupa cawnpiaknak kha fak tuk in nan kalpi caah i ralring taktak u a ti. Pathian nawlbia a si lomi kha mi kha he tiah Pathian nawlbia le phung bantuk in nan cawnpiak hna i dawtnak nakin nan phung le nawlbia nan uar deuhmi hi. Cucaah Pathian nih fater ka ta si, later ka ta si tiah nan ti le ti nu le pa hmanh zohkhenh loin cu nawlbia cu ka zul tiah nan i ruahmi hi na nu le na pa upat hna timi phung nan buar si nan thei maw tiah Jesuh bang nih a sawh chihmi hna si. Cucaah Farasi mi cu ti dawtnak nakin an phung an ṭanh deuh. Dawtnak nakin an phung an uar deuh. Khakha Jesuh nih nan i ralring bak lai tiah a cahmi hna si. Palinak pasarih se kan liman lo sual lai. Jesuh nih Farasi a doh cem hna nak a ruang hi Mathai 19 caang khat in 30 palinak ka chim dingmi hi Bible ca kan zoh te lai i thil ṭha tuah in van kai an i tim. Hite hi Jesuh nih fak lakin a ti lengmang hna nak cu Moses nawlbia zul i thil ṭha tuah in van kai an i timhnak tak hi si. Farasi in thi viar te ruat hlah u. Thil ṭha tuah i van kai timi Laimi kan tam tuk rih hi. Kha Mathai 19 16 nak rel lai. Voikhat ah mipa pakhat cu Jesuh sinah khan a ra i, "Saza, zungzal nunnak co awkah hin thil ṭha zeidah ka tuah awk a si?" tiah a hal. Farasi mu, Bawipa, zungzal nunnak conak ding caah hin zeiti zei thil ṭha dah ka tuah lai tiah a ti caah a biahalnak hrimhrim kha Jesuh nih ai palh ti theih cu. Zei ruangah zungzal nunnak vancung pennak luhnak dingah khan zei thil ṭha dah ka tuah lai ti cu tuahnak in luh ai tim ti kha si. Jesuh nih Farasi a si a theih. A biahalnak hrimhrim a palh cang ti kha theih le cucaah Jesuh nih zei a ti ti ahcun tuahnak in luh na ai tim ti theih caah tuahnak i luh nai tim ahcun ziah Bible nih an chim ko cu te keimah cu foih duh na na ka hal a ti kha tuahnak in luh ai timi nawlbia he tuahnak in van kai an i timh caah midang nakin nawlbia ka zul kho deuh ti an i ruah caah mi chambau an sining hngal kho ti lo. Le vancung pennak luhnak ding a tawhfung cu thlarau lei ah mi chambau ka si ti i hngalh kha si le a tawhfung cem kha Farasi mi hna nih nawlbia kan zul tiah an ti caah a tawhfung an hngal ti lo i tuahnak in luh an i timh caah Jesuh nih Cuti i tuahnak i luh nai timh i tuahsernak na uar tuk a si ahcun ziah Baibal nih zeidah tuah an fial na hngalh ko cu te tiah ti. Zeicahdah zei thil zei thil ṭha dah timi cu na ka hal. A ṭhami cu pakhat lawng pei um ko cu. Nunnak chung i luh na duh ahcun nawlbia khat ah na zulh ko hna tiah a ti. Hiti nak hiti hong ka let seh ti kha a duh bak mi si ve cu. Le Jesuh nih a thinlung a theih caah zia thil ṭha cu na ka hal lengmang. Tuan ah Jesuh nih zeidah chim cang? Pathian lawng ṭha ti kha mu. Asinain Jesuh nih cucu Pathian nih an fialmi nawlbia cu teh thil ṭha tuah i lu na duh ahcun thil ṭha cu nawlbia pei si ko cu na tuah ko lo a ti le tlangval pa nih zei ti tin zei nawlbia dah tiah a ti. Jesuh nih lai va nawng hlah, nu le pa sualnak va tuah hlah, fir hlah, lihchim hlah, na nu le na pa upat hna, na minung hawi kha nangmah bantukin va daw hna ti hoi hna hi ti a leh. A donghnak te na minung hawi nangmah nai dawt bantukin va daw hna ti hoi hna hi te a van ti bak le ai thawh le ka ngakchia ten ka tuah cang ti. A tuah le tuah le kan zoh lai. Ka ngakchia ten ka tuah cang ti. Asile a minung hawi kha amah thluk a dawt ahcun ting khat a nei ahcun thong sawm ah ṭhet ding si. Jesuh nih a tuah lonak mualpho seh a ti le kha. A si ahcun ti pakhat nai bau ti na hawikom mi cu na dawt taktak lo dawt taktak lo na neihchiah vialte kha va zuar lo va pe hna ti. Hmaichia in a kir ko ti. Kha tuahnak i vancung khuakai kan i timh peng ca hin do vulei kan nun chungah khamh kan neih khawh lo cu. Ka pianthar hlan ah ka rak sual tuk le. Ai sai lo na pianthar hnu zong ah na sual. Ka pianthar hnu zong ah ka sual. Thawngṭha chimtu ka si hnu zong ah ka sual. Ka thinlung le sual le bang hi cu ai ṭhen kho lo. Cucaah vancung ah Pathian hmai ah miding maw ka si miding lo ti dirpi ding ah hin ka pianthar hlan nun zong dirpi ding a tlak lo. Ka pianthar hnu dirhmun le lungput zong dirpi ding a tlak lo. Cucaah Pathian lung ka ton khawhnak ding le van ka kai khawhnak ding i Pathian hmai ah ka dirpi dingmi ka felnak, ka ṭhatnak, ka thianhlimnak le ka fimnak cu Jesuh Khrih kha a si. Pathian min thar si ko seh. Cucaah ahohmanh nih van mah Pathian hmai ah vancung ah van kan kai khawhnak ding i kan dirpi dingmi cu na felnak le ka felnak a si lo, a tlak lo. Jesuh felnak a kan hrawmhmi kan dirpi lai. Cu kan hngalhnak nih cun khamh hnangamnak a kan pek le kan nun lio ah khamh kan i fiang kan ti cu. Khamh hnangamnak le khamh fiannak kong kan chim an thih hnu ah timi an tam tuk lai kan el lengmang le. Voikhat lebang cu Laitlang crusade ka tuahnak an ka el tuk cang le. Capo biatak in. Ah, kan zoh lengmang hna hin a kan tlanh cang le tlanh cang lo, a kan khamh cang le khamh cang lo hin an buai hin kan fiang lo le hla kan sak tawnmi a ka tlanh cang caah timi kha rak sa ti hlah u ka ti. Thi hnu rumro biaceih rumro nan ti caah ka tlanh cang caah ti ka sa sa ti hlah u law. Le pakhat pa nih siapa zeitin kan sak ne la ti le oh hitin nan van sak la ka ti. A ka tlanh te hmanh maw, a ka tlanh te hmanh maw, atu cu kai fiang rih lo. A ka tlanh te hmanh maw, ka thih hnu lawng ah kai fiang te lai nan ti lai ka ti. Zei ruangah vancung khua kan va kai khawhnak ding i kan felnak le kan thianhlimnak hi kan tuahsernak a si lo. Korin kuat khatnak dal khat cang 30 ah Jesuh cu kannih caah tlanhnak ah, khamnak ah, fimnak ah a ser cang a ti caah pa hmai i kan dirpi dingmi felnak cu Jesuh ah kan neihmi zumhnak ruang i kan neihmi felnak khi a si. Filipi dal thum ah Paul nih kei nih cun zei bantuk felnak hmanh ka nei ti lo, atu i ka neihmi dinfelnak cu Khrih zumhnak ruang i a ummi felnak a si. Pathian min thangṭhat siseh. Farasi nunzia a duh a nung lo taktakmi pakhat ho cu zei dah si tiah cun sual an tuah i an palh tikah an sual kha hmaimilh an duh i mipi nih kan sual kan hmu kho hna hlah seh tiah an ti i tuan i ka van chimmi Pathian phung a si lomi kha anmah sual hmaimilh duh ah phung kha an ser tawn i nupi maknak kong ah Jesuh kha foih an timh ṭhan. Cucaah cun zei a ti tiah cun an sual hmaimilhnak ah nupi maknak ca pek ding tiah Moses nih a ti. Jesuh kha foih an duh cu. Farasi mi hna nih nupi an mak. Nupi mak cu Pathian nih a duh lo an ti le zeitiah nawlbia an chap chin lengmang caah Moses sinah an ti lengmang caah Moses nih cuti si ahcun nupi na mak a si ahcun maknak sa felfai tein pek ding tiah ti le kha Jesuh foihnak ah an hal le zeitindah nupi maknak kong ti le Jesuh nih aho hmanh nih zumhtlak loin a um dah ti lo ahcun ṭang dang a pom dah ti lo ahcun nupi ma hlah seh ti le Farasi pawl nih ziah khan kan cawnpiak Moses nih pei nupi a mak ahcun maknak ca pe seh ti ko cu kan mak la te ṭha ca ṭha tein kan pek ti le Jesuh nih zoh hna le mi dep te mi hrokhrawl hna a hram thok te ahcun khate khan nawl bia um lo ti bak ko hi. Nanmah nan lung a khong tuk i nan zertian tuk caah Moses nih ma khan chap chih mi hna si ti bak ko hi. Cucaah sual an tuahmi paoh hi i hmaimil i ka chambau, ka palh tiah an i uankhan duh bak lomi Farasi lungput hi nan hrial hrimhrim lai tiah timi a si. An tuah khawh lomi kha dawh kan tuah an ti cu. Ka chim ti lai lo. Mirum tlangval nih khan dawh a ngakchia te a tuah khawh bak lomi kha ka tuah ti bak ngakchia ka tuah cang ti bak ko cu. Mi kha he tiah an cawnpiak hna i phurh khawh lo tiangin phurrit an liang cungah an khinh hna i nanmah nih le nan kut par pahlek hmanh in nan tawng duh lo tiah Jesuh in timnak a si. Kha pasarih si lai caah panganak kan lut colh lai. Kan hrial dingmi hi ah hin pakhat an lungput an tuahser an lungput hrial dingmi chim lai. Luke dal 18nak kan hmuh. Luke dal 18nak ah Farasi lungput tampi lakah a lar ngami pakhat ka chim lai. Midang nakin ka ṭha an ti pek. Midang nakin ka fel deuh, ka ṭha deuh tiah an i ruat pek. Cucaah Thiang Thlarau nih Jesuh nih zeiti? Thiang Thlarau kha ra lai i Thiang Thlarau kha nan co ahcun Thiang Thlarau nih khan nan chambaunak kha an hngalhter hna lai a ti le Farasi mi hna nih zei ruangah dah an chambau an i hngalh lo tiah cun Thiang Thlarau nih a tongh hna lo caah a si. Isaiah cu a hmur kha meiṭil nih Thlarau nih a tongh bak le mithiang lo ka si ti ai hngal. Annih zei ruah dah an i hngal khawh lo tiah cun Thiang Thlarau nih a tawng hna lo le cucaah Thiang Thlarau a nei lomi nih cun kan chambau caan ah mi chambau kan si ti van i hngal hmanh selaw pawngkam kan van zoh le hawikom he kan i tahchunh le anih nak cun kai ning deuh ko kan ti. Evangelist ka sinak pastor ka sinak ah ka chambau nak tlawmpal ka van i hngal le evangelist pi ka van zoh le anih nak cun kai ning deuh rih ko ka ti ahcun chambau kai hngal kho ti lo cu. Asinain thlarau in hngalhtermi chambaunak nih cun midang he i tahchunh si lo. Kanmah le Pathian karlak a kan fialmi zeidah a si ti i mah cu tu ahcun kan chambaunak a kan hngalhter i misual ka si ti hi fawi tein an chim khawh. Paul lebang nih cun lamkaltu vialte lakah a sual bik, santlai lo bik ka si ti. Luke dal 18 ahcun zeidah kan hmuh tiah cun thlacamnak kan hmuh kha. Ngunkhuai khawl pa thla a cam i van lei hmanh zoh ngam loin a ṭa ngai cumi vawlei a bawh lio ah Farasi pa nih cun a kutdong hei sawh i Bawipa khipa bantukin ngunkhuai khawl na ka siter lo cah kai lawm ti. A mak ve aw. Bawipa khipa bantukin misual ah na ka ser lo cah kai lawm a ti le mi kha zei ah an rel hna lo le tampi ka chim man ti lai lo. Galilee hna hi an nehsawh ngai le Jesuh kha Galilee le a ra ti an theih le zei an ti Galilee in prophet an chuak bal lo ti an ti ko kha. Galilee in thil ṭha chuak bal lo. Israel mi lungput si cu. Cucaah dah Nathaniel nih Nazareth in zei zei thil ṭha dah a chuah bal tiah ti le an van hmuh bak le Jesuh nih hi zoh u Israel mi taktak si khi ti. A lungput kha mu. Cucaah Nazareth in thil ṭha chuak bal lo ti bantuk Galilee in zei prophet an chuak bal lo ti ban an ti le Nicodemus nih Jesuh a cohlan ciammam le Jesuh le a van dir le a hawikom pawl nih zei an ti oh sila te nangmah zong Galilee mi na rak si ko lo an ti bak ko. Samaria mi hna cu khokheng an hman hmang duh lo an an ram an pal duh lo kha. Cu bantuk lungput an neimi cu nan hrial hrim hrim lai ti an ti. Ka van nolh rih lai ka chim cangmi chungin mi nih upat le hmaizah an duh lar an duh tuk. Cu lar an duh tuk nak lungput cu Luke 24 45 47 a fiang tein kan hmuh. Zohdawh men in thil ṭha kha an tuah i ti dawtnak kha ai tel lo i min ṭhat an duh tuk i cu tikah cun mi nih a sual an ka ti lai ti hei phan ah khin misual hna an hei hrialter thulh hna i ngunkhuai khawl sen um duh lo zuding sai kha an hrial hna i kha Jesuh nih Mathai te hna a kawh hna i Zakia nih a tlun ah khan ziah prophet ka si ai ti misual in aa tlun misual he an din ṭi an ei ṭi an ti le thazan cuai bak ko kha. Cucaah lar duh tuknak lungthin le mah thangṭhat kawl duhnak lungput Farasi lungput hi nan hrial hrimhrim lai ti. Laimi Jubilee kan hei neih tam ne. Kan Jubilee hi lar duh bak. Ai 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 ai. Kan hawipa nih an khua chim le an khua ngai van van chim keimah chim an ruah sual lal tha lai lo. Thantlang peng khua pakhat Jubilee an tuah le khua tla tu hna kha Jubilee lungphun ah tial ding si le an van hlan le cu phun nih an tlak khat lei nih si lo cu phun nih an tlak khat lei cu phun nih kan tlak an ti a tla tu bin a tla tu kha tial hmasa ding phun si le an tial kho ti lo le set wain pung bakin tihin an tial hna tuak hmanh minung lungput kum Pathian rian ka ṭuannak kum ma cu za a si cang kum 20 le kum kum 50 dah kan ti Laimi nih kan hmanmi Jubilee hi luatnak Jubilee zong si lo saltannak Jubilee a zei lei bai ngaihthiam le sual ngaihthiam nem mam cu kan hawipa pakhat an khua Khrihfabu Jubilee tuah ding si le khawmpi ding ah mandat sak a rak thok kar hawng hrang ah cu tha tho taktak le Jubilee cau ka van chuak le huam ti lo le zia na tha thawh thawh he tu hi na tha thawh ti lo kan ti le ah hrokhrawl lawng te nan tial le medal pek ding mi a ka pu zong ai tel lo hrokhrawl lo te ka huam ti lo ti ka tuang hmanu Jubilee tuah ruang i Khrihfabu ai ṭhen mi tam tuk ka theih hna. Khua Jubilee ṭial i Khrihfabu Jubilee tuah ruangah ka pu min ai tel lo, ka pi medal an pe ve lo ti ruang i ai ral thai mi le ai hua thami tam tuk kan theih hna. Cu Jesuh nih a poi lo ee. Minung nih an in cawisan hna lo zongah, minung nih an in theih hna lo zongah Farasi bantukin kha bantuk lar duhnak lungput men kha va nei hlah u law Pathian nih a theih ko. Pathian min thang si ko seh. Cheukhat Pathian rian ṭuantu kan zungkhan le kan inn na cu kan cawnmi degree vialte kan tar di certificate vialte kan tar dih. Minhmai doctor a simi nih doctor thuampi ngan taktak i pungci cheh ti bantuk kan hmang. Kan nu nih a hmuh lengmang i kap a upeng nang mah khi bantuk khi buaina laknak pung hi nganpi kan tar ve lo cel ai ka ṭih ka ti. A a ka fial lengmang kan nu nih hi a thei lo le. Tu hlah duh min tuah ko hna seh. Cu tuah cu sual lo ma cu sual ka ti lo ka ti a herh lo ka ti. Ka chim duhmi cu kha a tuahmi ka soi hna si lo cu kan lungput ka chim bia si cu. Mi nih an ka thei sual la lo e ti phun rumro kha a phung si lo. I cawngia tuk ding zong si lo. Mizo kan hawipa nih Mizo fellowship an tuahnak ah Mizo holh thawng ka chimmi thei le a lunghmui tuk le a hong kau le e kha TMEF fellowship ah i ron kal veng ah thu kan soi ti rang ciang ah Mizo tong i thiam nasa sia i thu soi a tha si kan caw ngiang ciang ah i lar luai luai i lar ah an sawm luai luai mai ang che engtin maw min ti dawn te kan caw ngiang ciang ah ti satpia hmuh kan i lo caw ngia kan hei uar ve ne i caw ngia tuk hlah. A zeitluk in na cawngia ṭhat zongah Pathian lung na ton lo i Pathian thlarau hruainak na zul lo ahcun an in thei hlei lai lo. Kan i cawngia lo zongah Pathian nih theih a herh a ti caah an cawisan ko lai. Cucu Farasi hna lungput a si caah Jesuh nih nan hrial lai timi a si. Paruknak, cawnpiak an duh lo. Johan dal kua chungah fiang kan hmu lai. Cawnpiak an duh lo. Zei bantuk ram siangpahrang le voi zei bantuk mifim hmanh mi cawnpiak hau lo tiang in a fimmi ho kan um lo. Theihnak ah a tling bak timi theihchap ka herh ti lo a ti kho dingmi zei bantuk minung hmanh kan um lo. Jesuh hmanh nih pa duhnak tuah cawn cu. Kha a hleice in zei bantuk dah an duh lo tiah cun biaceihnak kongah Moses nawlbia kongah sual kong la bang ahcun miding mi fel tuk an i ruah cah cawnpiak an i fah sak taktak. Rasi lungput cu zei an ti? Johan dal khua ah zeidah kan hmuh? Mitcaw pakhat a damter. Leiset a lak i a mit ah thu i salom ti na hmai vai phiah ti. A hmai ah vai phiah bak i khua hmuh khawh. Cucaah cun kha thil kha Sabbath ni thengmang te na tuah ca Farasi mi nih an doh tuk i nangmah hi a hlan mi cawn a si lo maw ti si ti le zeitin thlan na dam ti le Jesuh an timi pa nih vulei cai la ka mit ah ka thuh le salom ti na hmai vai phiah kai phiah le ka dam ko ti. Kha nu Jesuh an hmu ve ti lo cu. Cu tikah amah a si lo an ti a cheu nih a si an ti le amah nih ka si ko ti a ti le khuaruahhar a tuahmi le a mak tuk ṭung le Farasi mi nih an hlat le a nu le a pa bak an va hal le nan fa hi zeitindah hi nan fa si maw si suakha min nan caw timi cu si maw ti le si ti zeitindah khua hmuh khawh ne ti an ti le Jesuh nih a damter Jesuh cu Messiah si an ti ahcun sinakok le biakinn in kan chuah la ti an phang le a nu le pa nih an chim ngam bak lo le biakinn chuah ṭi khan zei an ti ti ahcun chuah kan hremi an fa khua deimi cu mit khua hmumi cu lawmhpi loin upa pei si ve ko cang amah te nan hal ko an ti ziar le an au than le biang chung bak ah Pathian min chan in li ka chim lai lo tiah bia i kam an ti le kai kam ti le na min rak caw ti caw atu khua na hmu zeitin thla ti hau ni dam ter ti le Jesuh nih kan chim lengmang ko hna cu te ti le an damtertu pa kha misual sin ti an damtertu pa kha misual si mi ṭha lo nih cun Sabbath ni kha an tuah bal lo an ti ciamam le ka duh tuk mi cu mitcaw pa nih kei nih misual si le si lo ka hngal lo ee ti ka hngalmi pakhat belte cu ka mit a rak caw atu cu khua ka hmu ti Pathian nih misual hi an thlacam le an aunak a ngaihpiak bal lo ti aho nih dah chuah ke in mit a cawmi misual nih khua an hmuhter ti cu zeitik hmanh ah vawlei ser atu tiang kan thei bal lo kei nih cun misual si ka zum lo ti bak ko a van ci ciam hna le a van cawnpiak hna le Farasi mi nih zei an ti kan hal kha Bible ah fiang in ṭial cu zei ti a nangmah sual cia in hrin i sual cia i cawmmi nih ma a sual lomi Moses nawlbia thiam tukmi nih kan cawnpiak ti cu bak cun sinakok in an dawi i an ṭhawl an ṭhawl bak i Jesuh nih van ton ṭhan ti Pathian min thangṭhat si ko seh Farasi lungput cu cawnpiak an duh bak Laimi zong hi cawnpiak kan duh lo i cawnpiaktu si kan hua tuk e Laimi cawnpiaktu kan hei tam tuk ning zuri nih khin kan cawnpiak chin cu pastor hna hi an lu man tung kho hua lo khin nun kan chim cu Malaysia pastor ka tuan lio ah lam kamim cangmi mi thil a hal cangmi zuri pakhat nih khan siapeng rawl ka ei lo nak ni thum cu cang fang nga ten fang nga ten ti a zia kha ka theih le zu din na ka hal ti ka theih le ni thum rawl na ei ti lo ka ti le o a ra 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 tuan in na ka chim lo na rawl ṭam tuk lo maw ra ka van ti ban in ka van ra kan chairman chan hniang te dawr ah rawl na ei la khim te na tong la ra ai sia peng a hau la lo a phaisa an si ko seh sia cu ka thei tuk ve la ai phaisa sin hla seh fang ngam an cu na khim la lo ra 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 zan lei zong na ei la ka van hruai le duh lo le zia cu ka hei ti hram ve ko le ka si le ti le fang nga te cu ka hei pek le Malaysia pastor tuan bal cang mi ah a fel cem piang thar cem na si a ka tile avan ka fak van ka fak le i lawm se te kan phaisa van chan cang avan ka fak avan ka fak le adok na zei ti te ma bel te sia peng zuri pawl na kan ti ning kha aman deuh lo mi thi lo um le voi nol na chim ahcun te khan na chim cang kal lai ah thawng tha chim ding ka chim le ama nih ka cawn piak ta Farasi lungput cu midang kha an cawnpiak hna le mi nih cawnpiak an i fahsak tak. Cucu Jesuh nih nan rial hrimhrim lai e. Donghnak bik dal sarih a pasarihnak an lungput kan cawn lo dingmi pasarihnak chim ta lai. Farasi mi hna an ṭhatnak an tuah ve mi ah hin thil a tampi ko eh. Asinain cu an thil ṭha tuah nih cun an chunglei a thianhlimter kho lo i Cu an thil ṭha tuahmi cu Pathian sin i van kainak le vancung pennak luhnak ah san a tlai lo ti an hngalh lomi te kha Jesuh nih a mawhchiat lengmang mi hna kha si. Donghnak bik pasarihnak biaknak le politic an kalpi an cawh. Biaknak timi Pathian biakning phung biaknak le politic kalpi ning nei nganji hruai ning kha an cawh caah zeidah a poi tuk tiah cun leitang an kawl. Lamṭang an kawl. Hi kan i ralring a herh a hau taktak mi a hleice in pastor zong asiloah evangelist zong ṭantu nei ning ti i mi nih ka ṭan hna seh ti i mah rian ṭuanpi hawi thangchiat i anih chim ning khi Bible ning a si lo ti bantuk anih thawngṭha kan chim ṭi kho lo ti bantuk hi ralrin bak hau mi si. Biahmaiṭhi ka chim cang kha. Atu ah gospel ministry nih an spirit kan sawmmi zong hi Pathian ṭhatnak kong chim si. Kan i khat dih lai lo. Midang kha soi lengmang a hau lo. Pathian nih a kan pekmi te kha chim ve ko lo khan lamṭang le ṭantu deuh na mi nih ka uar hna seh ti kan duh caah khan kha lungput kha a ngaingai ti ahcun leiṭang nei bia chim lengmang hi nei ngan ji tama pawl tuah ning si cu. Nan thei ko te, nei ngai tama cu i thim lai paoh ahcun an ni party a ṭhalo kan ni party ṭhan ti ko lai. An ni a sual keimah ka dik an ti ko lai. Leiṭang pei an kawl cu. Cucaah zei ruangah dah Farasi mi hna nih hin Jesuh hi an doh peng tiah cun zultu a nei cang i zumtu a nei i ṭantu a nei caah kanmah leiṭang a simi pawl kha amah leiṭang ah a lak hna lai ti an phan tuk caah Johan dal kuana zong kan hmu kha tu tu ka chim bantukin dal hlei khatnak dal hlei hnihnak ah fiang chinchin kan hmuh lai. Kanmah hi an kan kaltak lai i Jesuh an zulh lai ti kha an phang tuk i uk dingmi kan nei hna lai lo i mipi kan uk kho hna lai lo ti an phang tuk. Atu kan Kawlram dirhmun zong nan theih ko chim a hau lo cu te. Pulit nei ngai ni thama cu pei si cu. An ni le um hlo kan mah le um an ni tha an ni an ni tha lo kan ni kan tha ti peng si ko cu. Kha Cucun zeidah an ti ṭhan tiah cun Pathian duhnak nakin an miphun an ṭan deuh i an biakinn an ṭan deuh i cucaah Jesuh nih khuaruahhar a van tuah i mithi a van thawhter bak le cun zei an tuah cang tiah cun kha hihi Rom ralkap nih an theih lai i Rom cozah nih an theih lai i zultu tampi a nei lai an ti. Cucaah khuaruahhar le tam tuk a tuah cang fawn i mipi kan uk kho ti hna lai lo i kan mi nih leiṭang kan nei ti lai lo i amah lei ah an ṭang viar lai i Rom ralkap tiang zong nih an theih ahcun ti le zei an ti ti ahcun kan miphun kan biakinn Jerusalem biakinn pin ah an hrawh sual lai an ti le Jesuh thah dingah an kawl le Caiaphas nih kan biakinn a rawh i kan miphun a thihnak ding cha cun mi tampi nak thihnak ding cha cun mi pakhat Jesuh thi cu a ṭha deuh a ti bak nak kha si. Donghnak bik minung nak in thilri le phung kha an duh deuh an dawt deuh. Minung nak in mu minung man nak in thilri man le biakinn man le thilri man kha le minung man thlarau man chuai thla an thiam lo i Jesuh nih zeiti Sabbath ni ah mi a damter bak le chuah ke hna i min a cawmi damter kum 30 le kum riah a zaw cangmi hna a damter tikah khan lawmhpi tuk ding si a zei phung le phung lo Sabbath phung le phung lo ceih ding si lo chuahkai mi cawmi hna an dam i kum 30 le kum riat hna i phan lang i an kal ah khan lawmhpi ding si nain zei an ti minung an damnak in Sabbath phung te kha an ṭanh deuh i Zei ruangah Sabbath ni ah na tuan ti ko? Jesuh nih zei ti? Mi depde hna, Sabbath ni ah nan kalauk kha khur ah tla selaw Sabbath ni a si tiah chuah lo nan um lai lo ti. Kei nih sual nih a ṭemṭawnmi, chuahkai mi na cawmi, ke a zengmi ka Sabbath ni ah ka damter la maw? Nan i lawm lo ti. Cucaah nannih hi minung thlarau man le minung man nakin Jerusalem biakinn rawh a phang deuh tu. Ngaingai atu ah kan Laitlang biakinn tampi a kang kan thei ko. Kan zei a poi lo a si lo a poi tuk asinain biakinn a kang zongah minung rawh lo biapi. Biakinn a kang zongah kan zumhnak a rawh lo ahcun a biapi. Cucu Farasi mi hna nih cun a minung rawhnak in a biakinn le thilri rawh kha an siang lo deuh. Cucu minung cungah dawtnak taktak an neih lo caah nawlbia an zul zong Pathian an dawt caah si lo, mi thangṭhat kawl an duh caah. Thil ṭha an va tuah zong an dawt taktak caah si lo, mi thangṭhat mi si an duh caah. Cu zia cu Jesuh nih nan i ralring hrimhrim lai tiah kan cahtakmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. A thisen in a kan kham i kan tlanh ṭhantu Fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak le sual hrinmi hna thlarau ah hrinmi kan si i Pathian fa kan si ṭhan khawhnak hnga ding caan ah chun fa ui lo na kan pe siangtu a dong bal lomi Pa Pathian dawtnak le Fapa Jesuh Khrih a sual ngaihthiam kan si cangnak a kan theihter hnuah kan chung le Pathian fa kan sinak hmel a kan chunh i vulei caan tawite kan nun chungah hrial dingmi kan hrial i tuah dingmi kan tuah i pa duhnak kha kan duhnak kan bik ah chiatu kan si khawh nakhnga biatak chungah a kan hruai i a kan cawnpiaktu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu thonghrai hrawmtu fanu fapa kan dihlak cungah atu le zungzal dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen. Cunghlum vancung pennak thawngṭha vawlei hngalh kho lo bia thli cu e hngalh kho lo vawlei hngalh kho lo bia thli e kan Lai ram nuam dawh chungah len thlai mai cang e len thlai mai cang e vawlei hngalh kho lo bia thli e kan Lai ram nuam dawh chungah len thlai mai cang e Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Duh lo nih kan phai tawn hna seh vancung pennak thawngṭha ruangah cun le roling seh vancung pennak ro bang ling seh kan Lai ramkulh teng tiang ro bang ling chin selaw ro bang ling selaw vancung pennak ro bang ling seh kan Lai ramkulh teng tiang ro bang ling chin selaw Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Tiam cia Pathian biakam a tling kum thong ram kan naih chin chial mal cang e kan chan ni kan chan ni zei zawn hngal lo e ni bang in kan chun nu riangmang cang e ka thin maw ka thin cu e kan chan ni zei zawn hngal lo e ni bang in kan chun nu riangmang cang e ka thin Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang.